Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-agi n Bedma, anda aql-aɣ srid ad d-nawi ɣef wayen teẓram. Akken s-yenna winna, yenna-yas: "Teẓram belli ẓriɣ teẓram." Ad d-nawi, bien sûr, ɣef la conférence de presse i texdem ass-akini la JSK, imḍebbren n la JSK, ɣef uqerruy-nsen Crif Mellal, di tama n yiwen usensi i d-yezgan deg ubrid n Taxuxt, di Lwad Ɛisi, d anda i d-wwin awal yimḍebbren akked kra n les invités-nsen, neɣ ur ẓriɣ amek ara sen-nsemmi, u diɣenni d yiwen n l'événement anda tikkelt tamezwarut teḍra-d temsalt am takini, la presse audiovisuelle neɣ lketra n la presse, neɣ une bonne partie de la presse, ur d-teḥḍir ara bac ad d-fken lɣiḍ-is ɣef wamek i txeddem d la JSK, beggnen-d yiwen communiqué, nnan-d awal-nsen ɣef wayakini, ad nuɣal ɣur-s. Donc, nniɣ-as kan ad d-nawi ɣef la conférence de presse akini, ad s-id-nexdem une lecture générale, u diɣenni ad d-nawi ɣef la réaction akini la presse, ineɣmasen ur d-yeḥḍiren ara, ladɣa l'audiovisuel, les chaînes de télévision ur d-ḥḍirent ara. Ḥeḍren-d kra ineɣmasen, ad d-nawi anwi d-iḥeḍren, anwi d-yeḥḍiren ara, ad d-nawi fell-as. Qqimet-d yid-neɣ, ad nruḥet yiwet yiwet, ad d-nessefhem amek i nwala, amek i d-neɣra l'événement akini i d-yeḍran ass-akini, d acu i d lmeɛna-s, anda ara ɣ-yawi, anda ara yawi la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Nmezwir ad d-nawi ɣef la conférence de presse akini, amek i tɛedda, nwala-tt, netbeɛ-itt, aṭas i tt-itebɛen, même les journalistes ur ḥdiren ara, imi ahat tebɛen-tt s ttawil n internet, akken teẓram ttilin tura les lives, n'importe qui yezmer ad ixdem un live. Donc, la JSK, la page officielle-ines, xedmen-d un live ɣef temlilit akini, d tɣamsa, normalement, d tɣamsa, donc, wwin-d, ṣewwren-d l'essentiel, les vidéos i d-nwala, anda wid i d-yekkan akkit, ad d-nawi fell-asen, ad d-nwali le temps de parole, c'est très important, ad d-nehder fell-as bac ad nefhem timsal akken ilaq. Tamezwarut, ad d-nini kan tebda temlilit akini s l'intervention i d-ixdem Crif Mellal, aselway n la JSK. Netta ihder-d azal n 4 ddqayeq. Sin ɣer-s yetbeɛ-it-id Ɛebdeslam, Kamal Ɛebdeslam, directeur sportif n la JSK. Netta ihder-d azal n 12 ddqayeq, yetbeɛ-it-id Ɛibud i d-ihedren ula d netta azal n 12 ddqayeq. Sin ɣer-s yewwi-d awal Meftaḥ Lɛerbi, l'avocat n la JSK, netta iɛeṭṭel s waṭas, azal n ssaɛa lhedra i d-yewwi Mass Meftaḥ Lɛerbi neɣ Maître Meftaḥ Lɛerbi, l'avocat n la JSK. Sin ɣer-s ikkan-d ula d sin inebgiwen, yiwen Mass Ɛacur Cellul, donc d imḍebber usensi n Relais Vert, anda i d-tella la conférence de presse akini. Ihḍer-d azal n 11 dqayeq, 11 n dqayeq, 11 n dqayeq, 30 secondes. Ihḍer-d, yewwi-d awal diɣenni Mass Ɛaziz Xyal, azal n 11 dqayeq, ula d netta 11 ar 11 et 34 secondes. 2 secondes de différence i d-nkalkuli, bon, c'est approximatif. Wwin-d awal ula d nutni ɣef wamek i ttwalin la JSK. Donc, d acu kan, nwala iɣab, ur d-yewwi ara awal Nassim Ben Abderrahman, le DG n la JSK, ur t-id-nwala ara i les vidéos-agi i texdem la communication n la JSK. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-yellan. Tamezwarut, Crif Mellal yewwi-d, xas yeɛni iḍelli déjà yewwi-d awal ɣef iɣeblan yettaf, surfet-iyi, de les actionnaires i t-yettkontestin, yebɣan ad t-kksen bac ad plasin Mass Yazid Yarican deg umkan-is, un nouveau conseil d'administration, yewwi-d awal ɣef wamek yettwali, yehder-d akkit ɣef kra n temsal, meɛna wid i d-iheddren s waṭas, Mass Ɛebdeslam. Ɛebdeslam yewwi-d surtout ɣef Denis Lavagne, surfet-iyi, yeɛni yewwet-iyi ubeḥri, ceɛleɣ la climatisation cwiya tewqem. Donc, yewwet-d s waṭas ɣef Denis Lavagne, ɣef wamek ixeddem yid-s, am netta, am Ɛibud, wwin-d awal ɣef wayakini, ula d Meftaḥ Lɛerbi diɣenni, Maître Meftaḥ Lɛerbi yewwi-d awal ɣef waya. Meftaḥ Lɛerbi iṭewwel azal n ssaɛa i d-yewwi ɣef, di la conférence de presse akini, netta surtout ihder-d ɣef waṭas n temsal icudden ɣer le plan juridique n la JSK, les procédures, les contestations, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Tzemrem ad twalim di la page Facebook n la JSK, mazal-it llant les vidéos-yakini, tzemrem ad tent-twalim, voilà. Donc, d wakini i nezmer ad t-id-nini, grosso modo, donc, acu kan i d-yerran lwelha-nneɣ, menɣir wid i d-yewwin awal, ur nwala ara wid d-iḥeḍren di la conférence de presse-agi, ama d les invités, ama d wiyiḍ, menɣir sin-agi i d-nniɣ, Mass Ɛaziz Xyal akked Ɛacur Cellul. Menɣir wikini, ur d-nwala ara udmawen nniḍen i d-iḥeḍren, xaṭer nesla iḍelli di radio n JSK, nesla l'animateur yenna-d belli xeyyren ad xedmen la conférence de presse akini deg umkan-agi, deg usensi-akini, le Relais Vert, axaṭer ad ilin aṭas n sponsors ara d-iḥeḍren, c'est une sorte de fête i nefhem. Taggara, les caméras ur d-wwḍent ara akk le public, même les journalistes ur d-banen ara anwi iḥeḍren, anwi ur iḥeḍren ara. Mbeɛd imi tfuk la conférence de presse akini, i d-wwin awal kra n les pages yettabaɛen la direction n la JSK, wwin-d anwi iḥeḍren, les journalistes, wwin-d ismawen-nsen, c'est surtout la presse publique, comme Horizon, Liberté, la chaîne 2, la chaîne 3, Radio n Tizi Ouzou, akked Lwaṭan, Liberté, Lwaṭan. Liberté akked chaîne 3, akken teẓram, c'est la même personne, normalement. Donc, d wikini i d-iḥeḍren. Ma d wid yebboykotin, teffeɣ-d donc un communiqué, bayan i semman les journalistes, les chaînes de télévision, axaṭer nutni sɛun le problème dɣa d ṣṣeḥ, imi ara xeddmen, wikini Bilad TV, Ennahar TV, Lheddaf TV, Curuq News, Ajwa TV, Salam TV, Lxabar, Compétition, Alem, Lheddaf. Voilà. Donc, d wikini i yeboykotin, yeffeɣ-d un communiqué, ssufɣen-d un communiqué, zemreɣ ad awen-t-id-ssekneɣ akkagi tura. Tamezwarut, ssufɣen-d tteswira-yakini pour dire belli boycottin, d tagi i partajin pour illustrer l'action-nsen. Sin ɣer-s ssufɣen-d le communiqué-akini i tettwalim dakini, nnan-d belli décidin-d ass-akini ad boycottin timlilit-akini, bac ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wayen i d-ttafen d iɣeblan, ladɣa d le président neɣ aselway n la JSK, Mass Crif Mellal, ur d-udiren ara isem-is. Donc, pendant toute la saison, anda nnan-d belli ayakini ittuci-yaɣ i la dignité-nneɣ, ladɣa imi ara ilint les conférences de presse, les entraînements, akk d la compétition. U wwin-d lemtel taneggarut, ɛla ḥsab akka i t-id-nnan, imi tfuk temlilit gar la JSK akked l'USM Belɛebbas, anda d-nnan Crif Mellal, donc, aselway n la JSK, رئيس النادي, yexdem ttaṣerruf, c'est-à-dire yexdem une conduite ur ilaq ara ad tt-yexdem. Donc, ɣef wayakini akkit ifi i d-wten. Voilà, la suite, le communiqué. Atah dakini, ɣef wayakini, donc, nnan-d ayakini, necka déjà uqbel, nenna-yasen ilaq ad tbeddlem lweḍɛiyya-yakini, taggara mazal tettkemmil, ɣef wayakini i d-décidin bac ad boycottin, nnan-d ayakini ur yeɛni ara tamsalt, ur nmal ara ar tama neɣ ar tayeḍ, nekkni nettqellib ɣef le respect, en quelque sorte, le respect de lxedma-nsen, bac ilaq ad ten-saɛden di lxedma-nsen, akka tettwalim. Wagi d wid yestenyan le communiqué i d-yeffɣen ass-akini, i t-id-ssufɣen, akka tettwalim dakini. Voilà. Donc, ha-tt-a lḥala, ilaq, il faut que ad yeqqim le respect gar la presse akked la JSK, c'est très important. C'est des partenaires, lḥaqiqa, xas c'est pas des partenaires écrits par, s yidrimen neɣ ayennat, non, kul yiwen yeḥwaǧ wayeḍ. La presse teḥwaǧ ad texdem dans de bonnes conditions, u ad tettwa respecter, la direction n la JSK, le club n la JSK, netta diɣenni d lḥeqq-is, ma yella kra yiwen yetɛedda fell-as-neɣ, zemren ad ruḥen ɣer la justice, mais les blocages des journalistes de net, wakini ur ilaq ara ad d-yili, nenna-t-id acḥal d abrid, même nekkni, nenna-t-id xas nekkini, tabaɛeɣ kan mebɛid, ḥeḍreɣ-d les conférences de presse, walaɣ comment ça se passe, donc, ḥeḍreɣ-d amek l'entrée à le stade, net, aṭas iɣeblan yesɛa la presse sportive, d-iniɣ kan ṣṣeḥ, xeddmen dans des conditions très difficiles bac ad awen-id-ssiwḍen lexbarat, les joueurs, net, tout est, parfois tout est verrouillé, tout est, il ne faut pas. Lfayda n la JSK, ilaq ad qqimen ɣer ṭṭabla, ad hedren, ad frun tamsalt-akini gar-asen. La surenchère, llan kra xeddmen la surenchère, akken teẓram, llant kra n les pages ḥemmlent taɛdawit, nutni i d-isekkren taɛdawit-akini d la presse. Les pages-nni i wen-id-qqareɣ, anda wid i tent-ittṣeyyiren ur ẓriɣ ara lfayda-nsen, ilaq ad sseɣḍlen la presse, neɣ ur neẓri ara d acu d lfayda-nsen. Tura ha-t-a, c'est d ayen n diri, c'est une mauvaise image pour la JSK, akken yebɣu yili lḥal, c'est une mauvaise image, ticki la presse ad tboycotti, il y a diɣen, c'est comme une défaillance diɣen la communication n la JSK, ilaq wid ibedden la communication n la JSK, il fallait anticiper f leḥwayeǧ am tikkini, ad xeẓren d acu iɣeblan i sɛan les journalistes akini i ixeddmen, wa ad asen-smeḥsen, parce que ma smeḥsisen i les pages-nni i d-yekkaten qqaren-as la presse Zigo, ayen takwit, tidak-nni, c'est d lɛib, d lɛib, c'est des professionnels, la presse indépendante, la presse sportive, c'est des professionnels, xeddmen mačči am les pages Facebook. Ilaq ad ḥadren, ilaq ad fken l'importance i lḥaǧa-yakini bac ur d-tuɣal ara zdat, nnuḍmeɛ ur d-tuɣal ara ɣer zdat. Donc, voilà d acu i d-yellan ass-akini, le boycott akini atan sur toutes les pages, am tid favorables à la direction, am tid qui sont contre la direction n Crif Mellal, heddren ɣef wayakini. Donc, c'est un vrai problème de, ilaq ad yefru temsalt akini, ilaq ad tefru, u ilaq ara ad tesɛu la JSK, ad tesɛu la presse am ticki d taɛdawt-is. Non, il faut au contraire, walaɣ quelques réactions ass-akini, ur ẓriɣ ara, ilaq, tamezwarut, llan leqwanen i tmurt akini. La presse tleḥḥu s leqwanen, la direction n la JSK tleḥḥu s leqwanen, kul yiwen il respecte son rôle. Hada ma kan. Ur yezmir ara yiwen, ma yeddifami, tella la justice ad ixelleṣ. Wayeḍ diɣenni ur yesɛi ara lḥeqq ad ibluki wayeḍ ur ixeddem ara lxedma-s, axaṭer ur s-yeɛǧib ara neɣ ur d-iketteb ara fell-as ayen yebɣa, ilaq ad t-id-icekkir neɣ xaṭi. Ilaq ara takini, il faut la meilleure communication, d tiɣimit, xas yiwen ad tesɛuḍ d axṣim-ik, ad teqqimeḍ yid-s, ad thedreḍ yid-s, ad d-ili cwiya lḥanna n way gar-asen, anda ad ttemrespektin. La confrontation diri-tt. D la confrontation n wid akkenni, n kra n les pages llan derrière des gens, ur ẓriɣ ara d acu lfayda i sɛan, i yeppusin am yessaweḍ lḥala-yakini n la JSK, anda llan yixṣimen, conseil d'administration contre conseil d'administration, président contre wayeḍ, et cetera, et cetera. Anda ara truḥ akkagi, ilaq ad teḥbes, ilaq imdanen ad qqimen ad hedren ɣef ṣṣwab, u ad nadin ṣṣwab. Donc, voilà, d acu kan i nezmer ad d-nini diɣenni, ticki la direction n la JSK ad texdem une conférence de presse di tama n Taxuxt, yebɛed umkan. Llan des journalistes ur sɛan ara les moyens. Ay yernu diɣen di lfayda, xaṭer une conférence de presse ad d-teɣreḍ l'événement-inek. Imi ara d-teɣreḍ l'événement-inek, ilaq ad txedmeḍ ttawil, ad d-tawiḍ les journalistes-nni. Nettwali la wilaya, par exemple, la wilaya neɣ l'APW, imi ara xedmen un événement quelque part, visite ministérielle neɣ ayennat, ad d-awin transport pour les journalistes. Ah, c'est comme ça. Ilaq, axaṭer l'événement-inek ara d-iruḥ, mačči d netta iruḥ-d ad yawi l'information, yeḍra-yak l'accident neɣ yeḍra-yak kac ḥaǧa. Donc, il faut mettre les moyens diɣenni bac ad tdéplaciḍ yiwen, ad iruḥ ayma d Lwad Ɛisi, avec ses moyens, non, il peut ad inégligé, ur ttruḥuɣ ara, xlaṣ, sans dire boycott, neɣ, donc il faut la direction n la JSK ma ad texdem une conférence de presse anda yebɛed, ilaq ad txedmen ttawilat akken txeddem la wilaya, ad xedmen quelque part un événement, ils mettent en place un moyen, un fourgon, neɣ ur ẓriɣ ara, neɣ tikeryas, ad awin les journalistes arma d amkan-nni. Axaṭer yebɛed, c'est dans l'intérêt de l'événement ara txedmeḍ. Donc, takini ilaq ad rren lwelha-nsen ɣur-s, de mon point de vue, Parce que nekkini, bon, ɛeddaɣ d ajurnalist, ẓriɣ akkit nerra ddehn-nneɣ ɣer temsal-agi-nni, yiwen ubrid, yiwet une entreprise tebɛed cwiya ɣef Tizi Uzzu, tessufeɣ-d une annonce, ad nexdem aya d wiya, ad nexdem aya d wiya, ulac wi iruḥen ɣur-s, ur ttboycottin ara. Mais les journalistes yebɛed-asen, transport, les encombrements, teswiɛt-nni, ayen akkit, ulac wi iruḥen. Mbeɛd imi hedreɣ nekkini xeddmeɣ i tkebbanit tesɛa transport, tesɛa takeṛṛust, yewwi-yi uchauffeur, y a pas de problème. Newweḍ, yenna-yi-d le directeur général-nni, yenna-d acuɣef akka ur d-ruḥen ara la presse, acuɣef, on les a invités, nniɣ-as tu les as invités, a winna-tent, d lɛali l'invitation. Nniɣ-as mi ad ak-d-iruḥ i Tizi Uzzu, ama d dakini, il y a certains, c'est des correspondants, ils n'ont pas de moyens de transport, ilaq-asen assurer le transport, ad d-tekruḍ un fourgon quelque part, ad s-tiniḍ wid yebɣan ad d-iruḥ, ɣef 8 deg umkan flan, dinna rrif di la maison de la culture-nneɣ, ad tedduḍ ayma d dakini, wakken ar wa tesfeḍreḍ, pourquoi pas, bien sûr, c'est normal, il fait un déplacement, yezmer ad yeqqim ayma d tameddit dinna, pour faire un bon travail, bac l'événement-inek ad d-ibin. Ah, il faut, leḥwayeǧ akken, il faut penser à ça. Les journalistes, c'est pas des esclaves. Ils font, c'est vrai, ils se sacrifient lorsque c'est un problème d'utilité publique. Ad yazzel anda yebɣu yili lḥal. Twalam times, imi tekker tmes, ils n'ont pas besoin d'invitation. Ad ruḥen s les caméras-nsen, ad ṣewwren, ad steqsin, ad awin des témoignages, et cetera. N'ont pas besoin d'invitation. Mais ticki ad txedmeḍ un événement à ta gloire, ad tettrajuḍ ad ak-id-iruḥ, kečč ad tesbeɛdeḍ, ad truḥeḍ s ttawilat-inek, tesɛiḍ kečč ttawilat, netta yiwen un journaliste ur yesɛin ara ttawil, ur yettruḥ ara. Il faut bien leḥwayeǧ akini, il faut y penser. Balak awal aneggaru kan, ad nuɣal balak azekka avec plus de détails akkit ɣef wacu, d acu i d-yellan akkit, d acu kan ayen i d-yerran lwelha-nneɣ deg wawal i d-yewwi Maître Meftaḥ Lɛerbi, yekkonfirmi-d, u diɣenni teffeɣ-d une vidéo anda diɣenni Mass Ɛebdelkrim Medwar yekkonfirmi-d la démarche-nni i yexdem Racid Azwaw ɣer l'ALFP pour déposer le dossier d'engagement de la JSK. Tura amek ara tɛeddi, nnan-ak ixuṣṣ donc le registre de commerce, amek ara tefru, ur neẓri ara. Yeqwa lhedra tura belli Yazid Yarican ad d-yekcem le 4, le 2 neɣ le 4 septembre akini, ixṣimen Crif Mellal nnan-as belli ad bdun ad ḥerken bac ad ṭṭfen la direction n la JSK. Ur neẓri ara tura wala namen wi yesɛan lḥeqq ur nesɛi, xaṭer timsal-agi ur d-banent ara vraiment au sens véritable. Ur neẓri ara, kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk, ad d-ifk Rebbi ṣṣwab s lɛejlan. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ globalement ɣef l'événement akini yeḍran, une conférence de presse, malheureusement ur tesseḥḍir ara la presse audiovisuelle, xas llan-d les directs i d-texdem la communication de la JSK, ur neẓri ara la communication de la JSK, ilaq ad taméliorer cwiya les moyens de diffusion, xaṭer c'est des directs kan akka quelconque. D'ailleurs, nwala le premier direct azal n ssaɛa u 27 dqayeq, am akken xedmen s mobile, ilaq wid yettwalin sur micro, ilaq ad qelben micro-nsen akkagi bac ad walin les images akken iwata. Donc, il y a des moyens, il y a des moyens de diffusion meilleurs. Ilaq wid ixeddmen sur le plan technique, hein, sur le plan technique, déjà, c'est pas réussi, les lives-nni i d-xeddmen, umbeɛd ɛawden xedmen-d les deux dernières vidéos i d-xedmen, tidak-nni n Ɛacur, winat, Ɛacur Cellul akked Ɛaziz Xeyyal, tidak-nni xedmen-tent-id, c'est des vidéos portrait, donc c'est pas paysage. Tidak-nni tzemreḍ ad tent-twaliḍ même sur le micro normal, ad tent-id-teɣreḍ. Donc, même sur le plan technique, les directs, ils ne sont pas réussis, mais bon, nesla i ṣṣut, nesla d acu i d-nnan. C'est long, dernier, c'est beaucoup long. Nwala Mass Meftaḥ Lɛerbi, azal n ssaɛa yehder, azal n ssaɛa, nwala-t même taqemǧet-is tebzeg à la fin, tebzeg complètement taqemǧet-is, c'est un effort intense, bien sûr, mais en même temps, ur ẓriɣ ara ma la climatisation ur tleḥḥu ara mliḥ di la salle-nni. Ça ne regarde pas. Akken qqaren akken, nenna-d kan, c'est des observations de journalistes, des observations de journalistes. Ur nwala ara, amer d lebɣi, imi tella, imi yella, llant les caméras, le direct, la moindre des choses, ad d-ḍewren la caméra, ad nwali anwi d-iḥeḍren. C'est bien de savoir anwi d-iḥeḍren akkit dinna i la salle. Aucun mouvement de caméra vers le public, ur t-nwala ara. Tura ma twalam-t kunwi, nwet-iyi-d ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah. Voilà. D aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, s le direct-akini, ad wen-iniɣ ad nuɣal azekka, ad nẓer l'évolution. Tout est flou, icebba-d Rebbi nekkini, tout est flou. Kul tama teqqar d nekk i yesɛan lḥeqq, kul tama tayeḍ teqqar, yiwet tama teqqar d nekk i yesɛan lḥeqq, je vais prendre la direction, wayeḍ akka yeqqar nekkini i yellan, ur yezmir ara yiwen ad iyi-yekkes. Amek ara tefru? Ad d-ifk Rebbi ṣṣwab gar watmaten. Ilaq ad tefru temsalt-akini s lɛejlan. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilit azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi, uɣaleɣ-d, walaɣ i Top Chat aṭas n wid i d-yewwin awal dihina, llan wid même i d-yennan awal, nnan-d acuɣef keččini ur truḥeḍ ara, wa yekkat-d dihina, c'est malheureux, bien sûr, tura wikini, d acu ara sen-iniɣ, ad d-iniɣ kan nekkini, ça fait plus d'une année ur ḥeddreɣ ara ni les conférences de presse, ni amek i s-qqaren, ni les matchs. Acuɣef? Axaṭer wwiɣ ma deuxième retraite. Ttḥadareɣ iman-iw, surtout avec le Covid, ttḥadareɣ iman-iw. Tura meqqreɣ, d amɣar i yi-semman, d amɣar. Donc, c'est pour ça ur ḥeddreɣ ara. Tabaɛeɣ mebɛid, bien sûr, il y a des moyens de traiter l'information à distance. D ayen i xeddmeɣ. J'ai des sources, j'ai des sources directes, j'ai des sources indirectes. Voilà, le journalisme, aṭas n leḥwayeǧ, d acu, l'essentiel, c'est que les sources-nni, elles soient bien vérifiées, neɣ les informations qu'elles donnent, elles sont vérifiées. Voilà. Mi ara wen-d-iniɣ Ɛebdeslam ihḍer 12 dqayeq, vérifier belli 12 dqayeq i d-ihḍer. Imi d-ihḍer Ɛibud 12 dqayeq, ihḍer-d 12 dqayeq. Zemreɣ ad awen-id-fkeɣ même i lweqt i yebda, i lweqt i ifuk. Ifuk, yebda à la 17e minute et 35 secondes, ifuk à la 29e minute. Voilà. Meftaḥ Lɛerbi yebda à la 30e minute, ifuk à 1 heure et 27 minutes. Donc, ça fait 1 heure, presque 1 heure. yehder. Ɛacur Cellul yehder-d 11 n ddqayeq u 32 les secondes, Ɛziz Xyal 11 n ddqayeq u 34, Crif Mellal i d-ihedren ciṭuḥ kan, 4 ddqayeq, maximum 4 ddqayeq. D acu, umbeɛd yella, il y a eu un débat, walaɣ une vidéo, mais tin walaɣ-tt en dehors de la page officielle de la JSK. Donc, je n'ai pas préféré la commenter tinna, deg wacu steqsayen tinna kra ineɣmasen, tinna, c'est un débat mbeɛd. Mais l'essentiel d wayakini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-rnuɣ, mi ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.